Yes, so, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ĩkai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa membĩta Robert Mue, wambenda no wĩmbĩte kala kamwana kaku yo kamba. Na ũmũnthĩ, by the way, twĩna ũtanu, Akamba maitũ, yani kũmwĩa ũmũnthĩ nĩ kĩnene, tũnatwĩe tũkĩtelete matukũ maingĩ. Kyathĩ kĩtwa ata? Kĩtwa Kamba Festival. Nĩkwatya ĩno nĩyo edition ya mbee, by the way, na twĩna ũtanu ũmũnthĩ nũndũ twĩtha tũimwetea syĩndũ good, good. Yani, nĩ introduction, nĩ kana wĩse kwĩthĩa. By the way, no twakilya twĩ vano twona mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga nĩvikie. Mena mrembo fulani, by the way, mrembo wĩtwa ata? Mrembo wĩtawa Joan Mũtheu. Me katika ni inatia pia naona mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda, wa mwenda no mwĩte Masekete. Yani, Akamba ũmũnthĩ tũsũĩte kũno. Ona kau nĩona mbua yũtũtatiza, lakini sisi ni kina nani? Sisi ni nani? Yani, twĩ kũno, by the way, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamwetea some good news. Yani, twĩtha twĩmwetea live, direct, kuma katika venue ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Venue ĩtwa ata? Wesley Moran. Ĩ kũndũ, by the way, kũno Kambanĩ. Lakini mashabiki maitũ, ũmũnthĩ nĩna mwĩkala naitũ ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũnenga syĩndũ kĩle kangyo. So, ĩkalani naitũ, ĩtũkwĩtha tũimwondea updates on what is happening. Au sio? Ndũkathi vaasa mũndũ wakwa. Yes. Yes, mashabiki maitũ, tolo ndũ nĩ mũtavisye. Nĩtawa Robert Mue, wambenda no wĩmbĩte kala kamwana kaku yo Kambanĩ, courtesy of Triple P TV. Ũmũnthĩ, by the way, twĩ kyathĩnĩ kĩnene, kyathĩ kĩtwa Kamba Festival. Nĩkwatya ĩno nĩyo edition ya mbee. Na yu mwasisya ũtee wakwa vano nĩona mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda, karibu sana. Asante sana. Willie Muindi. Asante. Yes, mũndũ ũkwĩtwa Jackson. Mwilye smart mũno. Ũno nĩyo wau waku. Ũno wĩtawa the lucky one. Yes. Wau. Wau wakwa. Kwa waku ndweso nyua supu nĩ majamaa. Kawe. Kĩndũ kya mimi ndwaa nakyo tũtembeete kĩla vandũ. Yes. Yes. So, mũndũ ũkwĩtwa Jackson, nĩ kyaũ kyatuma ũmũnthĩ ũka kyathĩnĩ kya Kamba Festival na ndũnathi na nĩ kwĩsĩ twĩna kyathĩ mbingĩ? Kamba Festival nĩ kyathĩ nĩnakyosie na ũito mũno kĩndũ kya mbee. Nũndũ nĩ kyathĩ kĩtonya ũunite Akamba kwa vamwe na nĩ kyathĩ kĩna ũito mwingĩ mũno vyũ katika nthĩ yitũ ya Kenya. Kĩthingithisye kona syonthe. Kabisa. So wethĩa tĩilea kwĩtĩka mbu ĩno ya mwanake witũ Ricky B na mũndũ ũkwĩtwa Nicholas wa Kioko. Yes. Na nĩ kyaũ kyatuma ũdress ũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Nĩ mũthenya mũseo, mũthenya wa kũtanĩa. So no nginya, manaisye you dress to kill. Dress, yani, your choice. So that was my choice. So ũdressĩte to kill? I'm dressing to kill. Mpaka wigi ĩno ngwona mũndũ kwĩtwa. Yani wawĩkĩta kwasya wigi wona nĩseũvĩte ata kĩndũ kĩu wona kĩ mũtwe, kaindo kau ũkona ke mũtwe kaa nĩ 120,000. Wa bargain ũyĩkĩwa na 80,000. Okay. Yeah. Nao ĩ dress code yaku? Dress code yakwa nĩ ya 45,000. Nao ya kĩveti? Nĩ 46,000, 100,000, na makeup ya 16,000. Wow. Nĩ kyaũ tũtonya kwĩtha tũkũ expect kuma kũla kwĩ Jackson Mutinda mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? No nasye Mister Chairman, nĩwe chairman wa mbaĩ nene ya Mũkamba. Na nĩ chairman, ninye ndavĩkaa, ninye ngooa, ninye Mister Kũtũngĩthya, ninye Mister Kũvangĩthya. Ninye Mister Sũsũi, mũnyungĩĩsya. Ũmũnthĩ nũenda ũnyungĩĩsya mũndũ? So vitu ni vingi na mambo ni mengi na mazuri hapo. Oyu twĩnyungĩanĩsya Sũsũi wa mũyo. By the way, nĩtwakilya twĩ vandũ twona mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga aland na chopper. Okay. Nĩmwavikana vakuvĩ nake? Nĩnamwona o kwa mbali, lakini namwona ndipark ngalĩ yakwa. Yeah. Relationship yaku oyu tũneena ũu na Ndeke ya Mũthanga nĩ ĩva? Tuko sawa, ni ndugu yangu, ni mtu ambaye tunaweza tukafanya kazi, yani ni ndugu katika Kristo. Oyu ũmũnthĩ mashabiki maketĩkĩla makasya ũmanenge collabo yaku na Ndeke wa Mũthanga, no wĩtĩkĩle? I work under management and lazima management yangu ikubali. Na ikikubali tunaweza tukafanya kazi. Na kama vile ambavyo najua pia yeye ako na management yake, yuko na manager. So once they come together and they agree, bora tutengeze kitu, mbona tusiwafurahishe mashabiki wetu? Twĩminũkĩlĩlya tavya mashabiki waku o kĩndũ kya mwisho. Nyie nĩnĩmendete, ma expect syĩndũ nzeo, na ma expect ũndũ meona ũkũtũlĩte, maika expect nduthĩ, nduthĩ nĩsyathelile, nuksi nĩsyathelile, ujinga nĩwathelile wa mitandao, Mister Chairman mũndũ mũkomau, mũndũ ũkũelewa. Eteelai nĩmwĩvũĩe syĩndũ sya andũ mena ilĩko. Ũkamba nĩkũendee na kwĩtha na mafuriko. Okay, Kenya yonthe nĩkwĩthĩwe kwĩna mafuriko maingĩ. Ũtonya ũtavya ata Akamba? Oh, no nasye kana kĩla ndonya ũweta nĩ ũla ũkũĩa tũye nake. Tulie na wale ambao wanalia, maana wakati huu ni msimu mbaya sana wa mafuriko. Kwĩ andũ mate na nyũmba, kwĩ andũ mate na Myako ĩvalũkangile, ve andũ mate na maisha vyũ twasya ũu, angĩ maasya mawĩa, angĩ maasya biashara nini nini. Na wona mũndũ ena thĩna, tĩĩe namo. Kũla kũkwendeka mĩtu, tĩtwae mĩtu. Kũla kũkwendeka ũtethyo, o naitũ twĩtw'e ũtethyo. Tutatoa mahali ambapo tunaweza, na nina imani kana kwamba kwa pamoja tunaweza. Nũndũ mu Akamba kwa vamwe no tũtonye. Yes, mashabiki maitũ, ũsu nĩ mũndũ kwĩtwa Jackson Mutinda mena mwandu wake. By the way, madam, no makethie mashabiki mũno, no imatavya o ũndũ wĩtawa. Naitwa The Lucky One. Kwaje? Hivyo tu, mi sina mengi. Ũsu ndethaa esĩ Kĩkamba, lakini nũndũ mũdosi e vano nũkwĩtha aũtũ translate kana aũtwĩkĩa interpretation nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So mũndũ kwĩtwa Jackson, asante sana nũndũ wa ĩvinda yaku. Asante. Na twĩma wish all the best. Ithyĩ ta Akamba. Asante sana. Thank you. Nĩnatũnga mũvea. All right.